Skol Frère Bonifacius a bira e lugá preferí pa algun di e chòlernan. Sinembargo, polis a presentá na e sitio i a pidi e chòlernan pa bandoná e skol i a puntra nan si nan kier yudansa. Albertico Danis ta un di nan ku a aseptá e ayudo. Mi ke bai sentro pa mi stop ku e bada bada aki. So esaki no pa mi. I si mi sigui asina aki ki ta bai para? Ya, morto ta kai. Hopi biaha nos ta mira chòlernan ta kana rònt. Pero realmente ta trata di personanan ku un historia di adikshon. I tras di adikshon tin un motibu pakiko a kuminsá usa e droga. E kos ta kuminsá asina, bo ta kuminsá na marihuana, ya, ta yega un momento ku e marihuana no ta hasi bo nada, bo ta bai na kokaina, ya, despues di kokaina ta bin otro kosnan, ya. Ta bin pildo, ta bin kiko, bo ta purba despues ya esaki, esaki si mi ta bisa ta una bes purba semper gusta. Minister di Hustisia tambe a presentá na e skol pa papia ku e adiktonan. Segun e mandatario, lo vigilá e adiktonan ku no kier yudansa. Pero kon bo bin un lugar asina ku tres hombernan aki? Ah, mi na un e ta bai drumi. Pero no mes, bo por a bai sosialisá aki. A mi ta riba bo ainda, boluntario. Bo ta bai? De eerste fase ta Venezuela zorg, ya, Santo Domingo, Aruba, senan senan di opcionnan pa awor aki. Pa awor aki nan, nos ta dentro casa mustrando e hecho cu nan no por djis drenta den edificio cu no ta di nan, den caso cu un edificio di un fundacion. Nan no tin permiso di e fundashon pa ta aki den, nan mester bandoná e lugá i tin di nan ku a akseptá mesora tambe pa bai tuma tratamentu. Ku men esei ta lógikamente nos ta kontento ku esei i nos ta spera ku den e dianan ku ta sigui nos ta palabrá eigentlik ku pa otro siman nos lo a kuminsá ku diferente di akshonnan aki pa kita diferente adikto for di kaminda. Nos ta na momento aki papiando tambe pa perkurá pa tin mas personal i tin diferente persona ku a solisitá ku men mi ta positivo riba e aspekto aki ku lo por amplia e servisio na esnan ku ta adikto. Pero en todo kaso e lugá aki ta un lugá privá, dus no no di adiktonan i nan no nan no tin mag di ta aki den. Mi mester buta tambe bòrchi verboden toegang voor onbevoegden. Esei na momento ku nan akta en pugna ku esei outoridat lo akta kontra nan tambe. Segun Minister di Hustisia, por lo pronto lo bai keda hiba e lucha riba e parti preventivo i ta spera ku esaki por yuda hasi un diferensia p'e adiktonan riba nos isla. Huntu ku Cornel Jaun, ami ta Mariangela Kelly pa Telenoticia.